Hka ngai mung, hkawng sha mi she wa sa bu, mara rai ma ai. Ring nang a sara chye na, ya, hkau htai rai hkum hkru ya yaw. Tawk, nanhte hpe conference slogan hte seng nna, shabyin jan mung du na myit dik shaga da ai. Re le, 12 AM da, kalang mi shana maga myit dik n shaga ga wa. Yu masha ni hpe 12 PM na shaga la wa. Ya lahkam mung n du hkraw la. N le, jahkying naw na hpa na jawng na shaga nga, ya myit ding de mung n re wa. Taw n shaga yang taw, anhte hpang hkrat mana nga le, lasha ni gaw chye hte maren grai byin dum nga. Nga gaw, ya ndai conference kaw gaw, anhte ni slogan lata na de seng nna, anhte sponsor la mai re. Ya ngai chyawm me gaw, shabun shatai committee na, mung madu hku na shang la mai re. Ya le, anhte conference kaw seng na slogan anhte ni myi wa yu ga le i, jawng hte hpang wa yu ga. Ka ni sha na ya, wa baw la majaw le, ga shaga wa naw n bra yaw, dai majaw yawng hpe wa kam sa la. Hka ya, numsha ma ni, n du shi, jawng ma ni. N le, dai yang myit da nga ai. Myit da nga le, jau, anhte lu sawn na matu shaga da ga rai nga ai. N chye le naw, myit da wa kai nga kun na. Hkum tsun nu gaw, jau shaga da yang shawng myit da ga. Ok, dai yang gaw, ngai shawng tsun ai yaw. Anhte Thai kaw jawng lung nga ai jawng ma ni gaw, ya, jawng lung nga ai ni lawm ai zawn, jawng ngut wa sai ni ma nga ai. Dai majaw gaw, Kachin Students and Job Opportunities nga hpawng le, dai yawng grai hkrak ai, htap htup na rai ngu shadu ai la, ngai jaw. Ngai hku na gaw ga hpa gaw ngu mayu wa n re le, rai timung, Wunpawng jawng ma ni hku na wa de, dai wun saw mung saw myu sha lam yan hte seng na tsawmra naw, shadum ra ai ten naw rai taw nga ma, dai hku na. Dai ya majaw, ngai mung bu ga dai wa na masha langai rai nga. Ya majaw le i, shanhte hpe ndai slogan hku nna, ndai myu sha lam yan hte seng ai, bang yang grau da htap htung n nu na ngu ngai shadu na, nang hpe bu ga dai, kadai ngu shanhte ma ndai. Ya anhte Thai kaw jawng lung nga ai na, ndai lam gaw. Hkaw nang tsun ai ni wa, ngai hpe re wa ai maga de htup wa lo. Ngai bu ga de, ngai bu ga de wa nang sha ngai hku na. Bu ga de ngu wa de ngu, ngai ngai. Career and job opportunities ngu la ngai chyawm. Ngai gaw hpaji dap lit hkam hpawn rai gaw, ngai gaw jawng ma ni hte grai ni htep nga rai majaw, ngai gaw jawng ma ni hpa ra taw ai, na ai, mu ai, chye ai, ra wa n chye ai gaw. Manau shadung ana dung yi hte dung la, hpa re chye. Dai maka ni ga hku byin wa re chye. Ngai gaw htunghking hte laili laika lit hkam ra nga. Tsun mayu, ngai dai ni tsun ai ni lai lai n re law. Dai jawng ma ni hpe ngu gaw, ayan na shadum jahprang ra la, ngai tsun mayu chye n re. Dai hpe shi hpa baw ninghkap mayu kun? Le, dai ram gaw n rai ra le, hpa mi nga anhte gaw kahkyin gumdin na matu bawngban taw n rai taw. Rai gaw, ngai shadu yang gaw, together, together ngu ga shi dai jaw lawm ra n rai. Together we walk, ngai gaw. Rock, together we rock. Walk. Oi. Walk. Together. Nye myit gaw rawng gaw together langai sha rai. Ngai gaw zinlun lip hkam langai re hte maren, jawng ma ni hpe kahkyin gumdin shangun mayu ai. Dai majaw, yawng arau ngu together hpe ngai ra ai. Ei, together nga yang gaw, ei, masang gaw sa ai, rai timung, lama mi gaw bang yang gaw, htuk manu na rai. Rai hpa ngai tsun na gaw galaw. San hta ra, together we fight. Together we fight for the nation. Hkau nang gawn sawm di law, ya myit ting gaw, anhte a saga sawm shaga, ga sawm shaga yu na, hpa baw ni tsun taw da ya taw. Kaning ngu ga ma? Kru ngai wa n gawn sawn di taw ma? Ngai hkra ja shaga taw let taw. Nang asan na ga ra nga la dai. Eh, dai ram. Hkau nang wa me ya wa. Ya dai ram wa. Ngai ahkyak n la yaw, nang n dawng nga, nang n nga, ngai ahkyak n la yaw ai. Nang, maigan ga nga sham na la ai re. Hkau nang wa me ya ding wa ma, nang wa ma ya ding. Ade ja tum ma ma. Ade ja tum. Oi, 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 dai mai. Dai hkyen yang hpung na wa ra, nang wa na i. Ngai gaw kun hting re. Anhte gaw mi na pyi budget gaw n lu si nga gaw, shanhte gaw ya rai bai hten hkyen. Dai hten jang gaw anhte sai na wa ra sai gaw, shi hkrai shi lu wa yang gaw hpa n byin ai. Budget a de naw sin. Ya du hkra premium bro crack sha naw lang, license ba n lu lang. Hey, nanhte hkring Shanhte meeting galaw she, myen hkat na ngun shadu ai. Ngai n ngu lu, ngai teng dawng lu, gala hkat ai, ngai hpe n hkawng nga ga. Media e. Mara na lu. Together we belong. Together we belong. Ndai na slogan ngai lu sai. Together we belong. BELONG, belong. Yawng hte, wa sanu, sa dung sanu. Dai gaw, nhtai lu sai da. Wa, dai ram mung n du ra hpe gaw. Dai majaw lai, kahkyin gumdin ga ngu na, anhte shada kahkyin gumdin ga ngu na hte, dai ni gaw, hpathya gaw galaw na lam, ngu na, nhtoi 12 kaw na, 13, 14, 14 du hkra li. April 12 kaw na 14 du hkra galaw na lam ni, ngu na registration fee ni 500 re ai lam ni hpe anhte bawngban ga ngu na, kahkyin gumdin ga ngu yang ya, amu madu wa, wa baw shut gaw machyum rai nga, manghkang madung gaw dai rai nga. Teng nga dai ni ngai budget n naw ai lam tsun dan na matu sa wa rai nga. Shanhte ya galaw hkat taw hte nan hpa n lu tsun dat ai. Dai gaw amu madu gaw aten tam wa bai sa baw da. Wa wa su. Wa gaw n tik taw she, nanhte mung. Aya, nung hkrai mung du shi. Ngai hpe n wa shaga da. Hpa daw, hpa daw bai tsun yu. Hpe n wa shaga da. 12 PM i, 12 AM i. 12 PM na. PM le AM ne nang AM de bung nga ga, dai majaw re wan sa o. Ga, na lo dai ni lo. Ga, prat ai wa hpe she. Dai majaw sum dai mung du da yang, sum da mung yang ya. Ang na wa kum baw sa. Hpawng gaw dai ni ngut masaw. Re, 12 AM ngu na ngai, 12 AM re. Shi wa baw da majaw rai nga, 12 PM nga hpe n pra. Oh, wa baw da majaw rai nga, dai majaw n pra ga rai nga. N chye sa. Nang mung n chye sa ngut n ai. Tsun dan na yaw, anhte numsha ni de n myit dai han nga ai je. Lam na myit wa yang gaw idea kaja pru ai. Meeting, dai ni meeting nhpang shi anhte lu bawng da ai slogan langai nga, chye mi ai. Together we grow nga re. Together we belong. Together we belong. Together we belong. Lasha ni na slogan hpa taw. Okay, okay, okay. Together we belong. Together we belong. Together we belong. Together we grow. Yay. Grai mai, hpa ni byin kau ni ya wa sa na. Bo. Thank you, sir. Together we belong. Bye bye. Wa sa.